Sóplale. Sóplale. Ay, sí, calorcito. Las exóxilas son altas. Échale el polvito. Oye, si le echamos tu guitarra. No, hombre. Le echamos mejor la tuya, también es madera. No. ¿No, verdad? Gracias. No fue para la guitarra. Creí que era para mí. Sóplale de este lado, de acá. Si le bajas ese tabique, ¿sabes? Me apagan las luces, ya me mareé. ¿Dónde quedó mi...? Métele más el palito este que ya prendió. ¿Cuál este? No, el otro, no. Ah, este. Que requetona, quién sabe dónde esté. Pero abajo. Ya no acá. No, espérame, que no. Mándame un tromo. Con el cincel, está abajo de la parrilla. ¿Dónde está bien? Ese te agotó. ¿Eh? Ese te agotó. Eso ya está bien caliente. Sí. ¿Qué hora será? 4:15. Tengo mucho harto bueno. Chécate esto, hasta estoy chillando. Oh. Será nostalgia que me da tanto humo. Lo que hace el aliento alcohólico. No sé qué esté el jugar. Venga. Puedo notar aquí en mis ojitos que estoy chillando.